Tikulandireni pano pa Samavita YouTube channel ndipo mu video ya mtsiku la lero muli ndine Mike Thompson. Nkhani imene ndabwera nayo ndiyokhuza bungwe la Malawi Electoral Commission, bungwe limene limayang'anira zisankho mdziko lino la Malawi. So nkhani yayikulu ndiyonera kuti bungwe lipadakali pano pali milandu yokwana 83 imene padakali pano ili ku khoti imene anthu osiyanasiyana adakasuma kutena kuti panali zolakwika zina zimene make sidayendetse bwino. Ndipo pamene tikukamba apa milandu imene ndiyochokera ma constituency okwana 224. Ndipo mavuto amenewa ndi mavuto amene anapezeka pa 16 September mu nthawi imene bungwe limayendetsa chisankho cha chaka chino cha 2025. Ndipo kupyolera mu zomwe bungwe la Malawi Electoral Commission lidaulusa masiku ambuyo zochokera ma constituencies okwana 224 pa ma constituencies 229 milandu 83 ndimeneno itikukamba kuti ndimene idasumidwa ku bwalo la milandu. So ndipo amene amagwira ntchito ngati Judiciary Chief Corporate Affairs and Public Relations Officer amene wandi Alufi Mputeni afotokoza kunena kuti mwa milandu 83 imene ndiyokhuza aphungu aku nyumba ya malamulo milandu iyi 41 ndiyonera kuti milandu imene ili ku bwalo la milandu la Lilongwe District Legislature. Ndipo pa milandu 22 imeneyi ikuyang'anidwa komanso kuti chigamulo chake chichokera mu mzinda uja wa Blantyre ndi lumene ku Principal Registry in Blantyre. Ndipo mwa milandu imeneyi pali milandu ina 15 imene padakali pano ikuzukutidwa komanso kuyang'anidwa ku bwalo la milandu la Zomba Legislature. Ndipo milandu ina 5 ndimene ili mu mzinda uja wa Nzuzu. Ndipo adafotokozanso kunena kuti padakali pano makhoti ali okonzeka kuti ayambe kumva mbali zonse zokhuza meki komanso odandaula pa nkhani imeneyi. Ndipo adapitiriza kufotokoza kuti pa milandu 83 imene padakali pano ili mabwalo a milandu 33 imene idachitidwa record pa 1 October kulekera pa 10 kuchokera pomwe bungwe la Electoral Commission lidaulusa zotsatira za zisankho. Ndipo adapitirizanso kunena kuti milandu 50 idakasumidwa ku mabwalo a milandu meki isadauluse zotsatira. Ndikuti anthu amene adachita zosumazi adakachita zosuma nthawi ya mene bungwe lisadauluse zotsatira. Ndipo padakali pano mabwalo a milandu ali ready malingana ndi kulankhula kwa Alufi Mputeni kunena kuti padakali pano ali okonzeka kuti chilichonse chikhale mchimake kuti ayambe kumva mboni zochokera magawo onse kuchokera ku Malawi Electoral Commission komanso amene ndi omang'ala nkhanizi. Ndipo milandu imeneyi ndi milandu monga ya anthu ngati amene amayimira ku Eastern Region amenenso ndi Vice President wa chipani cha Democratic Progressive Party ku Eastern Region Brighton Saka pamodzi ndi McDonald Makanjira pa nkhani yokhuza kupambana kwa Muzi yemwe adayimira kumene kungati Member of Parliament ku chipani chija cha United Democratic Front UDF amene wandi Atulinje Muluzi amene adayimira Machinga Likwenu constituency. Ndipo nkhani ina ndiyokhuzanso ngati monga chipani cha Malawi Congress Party amene wandi Second Deputy President Abida Sidik Mia iwonso adakamang'ala ku bwalo la milandu pa nkhani yokhuza momwe zidayendera zisankho kumene ku Chikwawa Nkombezi constituency kumene amapikisana ndi Lloyd Malola pofotokoza kunena kuti kumene ku zisankho sizidayendetsedwe bwino pali zolakwika zingapo zimene sizidachite molongosoka. Andi nkhani ina ndiyokhuza amene wa Vice President for the Central Region amene ndi Alfred Gangata amene nawonso adakasiya nkhani yawo ku bwalo la milandu pa nkhani ya candidate yemwe ndi George Zulu yemwe amapikisana naye pa nkhani ija imene bungwe la Malawi Electoral Commission lidanena kuti masankho amene akuyeneka onse abwerezedwe. Ndi m'malo mwake Alfred Gangata nkhani akayisiya ku khoti kuti pakuyenekabe paunikidwe bwinobwino ngakhale masankho adalengezedwa kuti abwerezedwenso koma iwowa akayisiyanso nkhani ku khoti. Ndipo ina mwa milandu iyi ndiyokhuza MP yemwe adayimira payekha
amene wa independent MP amene nda Joseph Manguluti amene nkhani yawo ndiyofuna kuti ipapazike chilungamo pa nkhani ya momwe adawerengera mavoti pokhuza former minister Simplex Chichola Banda amene adakhalapo nduna ya zachuma mdziko lino omwe amayimirako Kasungu South Constituency. Ndipo nkhani ina inali yokhuza candidate wa chipani cha DPP amene ndi Lizzie Ndomondo amene nkhani yawo adayipititsa ku khoti kuti pakuyeneka paonekedwe pa nkhani ya mavoti omwe yemwe amapikisana naye amene ndi Richard Chimwendo Banda kumeneko kunali kudowa East Constituency. Ndipo nkhani inanso inali ya MP wina woyima payekha amene ndi Rashid Abdul Ghaffar amene nkhani yawo yali yokhuza ndi anzawo amene amapikisana nawo amene ndi Alex Chimwala amene amayimira chipani cha DPP. Pa nkhani ya Ndomondo amene amapikisana ndi Chimwendo Banda amene akunena kuti panali kusawerengeredwa bwino kwa mavoti pa nkhani ya mavoti a Chimwendo Banda mu nthawi imene mavoti amachitika. Chimwendo Banda amachita kupereka ma handouts kwa anthu kuti awavotere. So nkhani ya isi yakubwalo la milandu kunena kuti izi sizigwirizana ndi malamulo a dziko lino kamba kunena kuti munthu amene akuchita zopikisana nawo pambikisano wa phungu kandi president sakuyeneka kupereka ndalama iliyonse kuti anthu amavotere. Ndiwowa akufuna chilungamo pa nkhani imene popeza malamulo a dziko lino salola zimenezi. Iwo adafotokoza kunena kuti khoti likuyeneka lionetse chilungamo chawo pa nkhani imeneyi. Kumeneku Chimwendo Banda adawina ndi mavoti 122,111 pamene Ndomondo adapeza mavoti 3,997. Well, izo ndi zina mwa nkhani zimene timafuna tupatseni kunena kuti bwalo la milandu padakali pano ali ndi milandu yokwana 83 yokhuza zisankho mene anthu amang'ala pamomwe bungwe la MEC lidawerengera zinthu zake mokomera anthu ena mosiyana ndi momwe iwo amaganizira. So apa ndipo pamapeto pa video yathu, ndipo mu video iyi munali ndine Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda muchite like komanso subscribe kuti tithenso kupasirani ena ma videos amene tikukonzani pano pa Sama Vita YouTube channel. Bye.